Walaupun kito sabagian urang rantau dan sabagian lah urang siko juo, kito nan marantau ko jan lupo jo kampuang. Lai ndak lupo, Bu? Ah, iyo baitu. Ka langik tabanglah bangau, karaoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kalau dilupokan tonggak jo sandi, rasuak jo palanca patah. Kalau rasuak jo palanca patah, paran taban. Lai takana rasuak, palanca, paran, kasau, lae, atok. Ha. Seluruh kita yang hadir, yang laki-laki adolah niniak mamak jo urang siak. Urang siak di kampuang awak lai takana, Bu? Itu urang nan pandai mambaco doa. Jadi, kaum muslimin yang terhormat, dulu, sabalun Islam ko seperti sekarang, nampaknyo dahulu urang Pakanbaru ko banyak menganut Islam dari urang Sumatera Barat. Jadi, asa ado acara di Sumatera Barat, urang alun pandai mandoa. Ah, sudah tu, sia mandoa di rumah tadi, urang siak. Ah. Ya kan? Awak ka bareknyo manjapuik dulu tu. Untuak mandoa sajo bajapuik ka siak. Ya. Jadi, walaupun urang Sumatera Barat lah pandai mandoa, nan istilah ko ndak bailang lai. Asa urang mandoa, urang siak. Ambo, biyai ambo maningga tahun 98. Maningga di Padang, di rumah ambo, tu babawo ka kampuang, ka Aia Tabik Baso. Nah. Dek ambo masih karajo, untuak lua daerah, lua Padang, itu dapek cuti alasan penting 5 ari. Kalau urang maningga, urang tuo tu di Padang, dapek cuti alasan penting 3 ari. Jadi, lapeh 5 ari tu, ambo baliak ka Padang. Ah, nan kecek etek ambo, bang ko capek nang babaliak. Awak mandoa satiok sudah asa untuak arwah biyai ang. Nan kato ambo ka baliau, "Tek, ambo ndak tiok sudah asa sajo tu. Di ateh oto, di ateh Honda, ambo baco jo doa untuak biyai. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Apo lai dalam salat kecek. Doa waang tu iyo tu mah, doa urang siak. Ha. Iyo kan, ambo ko indak urang siak kecek tek ko, cek. Ah, banyak no carito mah, cek ko, payang pai lah lai, cek. Kan. Jadi etek ambo tu ndak pernah baustad ka ambo, waang sajo, cek. Tu bapak. Iyo kan. Nah, itulah. Jadi sampai kini urang pandai mandoa tu tatap namonyo urang siak. Samo jo maraton. Maraton tu kan si maraton namonyo urang tu. Inyo nan dahulu lari-lari pagi ko. Inyo tu ah, nan mamulai tu. Ha. Kini si Amaik lari pagi, maratonnyo namo. Si Badu lari pagi, maratonnyo namo. Si Prengki lari pagi, maratonnyo namo. Ha, itulah istilah. Mudah-mudahan kaum muslimin, para jamaah, sagalo urang siak jo niniak mamak nan datang malam kini, ka pai tampaik batanyo dek urang banyak, kayu gadang manangah koto, nan baurek bakatanggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun. Ambo doakan sehat wal afiat sajo. Amin, ya rabbal alamin. Para jamaah, walaupun kito sabagian urang rantau dan sabagian lah urang siko juo, kito nan marantau ko jan lupo jo kampuang. Lai ndak lupo, Bu? Ah, iyo baitu. Ka langik tabanglah bangau, karaoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Kalau dilupokan tonggak jo sandi, rasuak jo palanca patah. Kalau rasuak jo palanca patah, parantaban. Lai takana rasuak palanca, paran, kasau, lae, atok. Ha. Kalau rumah kini kan bantuak pinjaro, ndak pakai rasuak lai. Iya kan? Dulu nan tak barasuak tu pinjaro, Pak. Si anu, Pak, ah, masuak rumah ndak barasuak, cen. Ah, kini jo rumah-rumah awak ndak ado pakai rasuak tu lai. Karena dibikin dari batu dan semen. Ndak ado rasuaknyo. Kalau rumah urang gaek awak dahulu tu, kalau dibuek rumah bagonjong, nan mambuek apaknyo atau mamaknyo? Mamaknyo. Rumah gadang si Jangkor Gadiang nan salanja kudo balari, sakuek kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bonsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang-manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Kok dibuang pandang ka halaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang. Anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok. Gonjongnyo rabuang mambacuik, dampa-dampa dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato buruang pidato buah, kato kumbang pidato bungo. Cubo ulang baliak sajak mulai. Ah, itulah rumah gadang di Minangkabau. Bacaronyo ditabang kayu di rimbo, ah, itu para jamaah kayu nan tuo. Iya kan? Sudah tu, sudah disisiak, didatakan di tapi jalan. Alah urang kampuang se maelo. Di ma parumahan nyiak sinan? Alah tibo se kayu sinan. Ndak ado baupah-upah tu doh, Pak. Urang kini materi se pangananyo. Di rumah dunsanak batukang mintak jo upah. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Iya kan? Nah. Ah, itu urang dahulu. Sudah dipaek sadonyo, ya kan? Kemudian dipatamukan, dipasak jo batuang. Jadi dibor jo bor manual tu, ah. Nah, kalau kini kan lah bor listrik. Alah balubangnyo, ah, batuang nan baruyuang tu dipasak ka sinan. Ndak jo paku doh. Ya kan? Ah, tu dielo jo tali basamo-samo. Lah tagaknyo baru disorongan sandi. Ndak samo jo kini, kalau kini sandi ko dibuek dulu, pondasi namonyo dek urang. Sehingga ibu, alah pai ka Muaro Labuah, itu 1000 rumah gadang. Di Sulik Aia ado rumah 20 ruang. Di Andaleh Baruah Bukik, Kecamatan Sungayang, itu banyak rumah. Barakali ari gampo sajak dulu, nan rumah gadang barasuak jo bapalanca tu ndak pernah runtuah, Pak. Babitunyo fleksibel, bantuaknyo bantuak kapa, kambang ka ateh, kucuik ka bawah. Jadi, kalau ari gampo, nyo itu. Ya kan, ndak ado runtuah. Lantainyo bakilek tu juo, bakilek anggo ciek. Jo lilin dan sampureh karambia je. Ako pabilo rumah ko babuek ko? Ah, caliak di tunggak tu, Buya, je. Kiro taun 1300 rumah tu. Ha, ndak runtuah sampai kini. Ya kan? Acu itu, ma nan hebat urang dahulu jo urang kini. Ha, ya kan? Ini bapak-bapak. Ha. Kito nan datang kini, kan lai sakolah sadonyo ko. Ha, lai, kalau lai, ambo agiah takok taki je. Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang. Ha. Tuo ondeh-ondeh, Pak. Ketek baru nyo lah bauban. Lamang lah gadang babaduang nyo lai. Ini bapak-bapak. Kalau dapek ciek tu, jua lo lah galeh tu bisuak. Kan? Nyo awak jua manjua se galeh ko, nyo dapek siko dijua kamari. Kan? Jadi, setelah kita puji Allah, kenapa? Yang mempertemukan kita seperti ini Allah, Bu. Lai tabayang dek Ibu ka basobok jo ambo? Indak. Basoboknyo di YouTube. Ya kan? Tapi ternyata orang yang menonton di YouTube itu merindukan supayo bisa ustad ko datang ka musajiknyo. Nah, Allah mengabulkan ini. Dan sekarang saya bertemu dengan jamaah Masjid Al-Muqaddis. Walaupun ada yang datang ini gabungan dari masjid dan musala lain. Malah ambo caliak, Pak, di antaro nan datang ko, kama ambo pai nyo turuik ka sinan. Arapan ambo, yo kan, ndak baa doh, ko batambah kaji awak. Tapi tolong amalan kaji ko. Jan sakadar manonton ustad sajo. Ah, ustad kolera tu lai datang kamari, ah. Ah, kito caliak jo lah inyo, jangan. Ndak dapat pahala kita seperti itu. Sengaja aku datang ke masjid, ya kan? Kalau di YouTube tu kalau bisa menonton, tapi a nan tak dapek di YouTube tu. Ya kan? A nan disampaikan Nabi dalam hadis tu ndak dapek di YouTube. Ya kan? Kalau kito di musajik ko, dapek. Apa tu? Siapa yang datang menghadiri majelis ilmu, walaupun kakinyo lah tengkak, matonyo lah agak kabua, nyo datang juo ka musajik tu mendengarkan pengajian, pertama akan dimudahkan oleh Allah jalan ke surga. Kalau menonton di YouTube, ndak ado itu dapek doh. Ya kan? Ndak dapek. Ah, ini kehadiran ke masjid ini. Rupanya jamaah bapak pengurus sudah tahu betul hadis itu. Karena ada kajian-kajian khusus mendalami hadis. Itu saya dapat informasi dari Pak Pengurus tadi. Ada ustadz kita yang ahli hadis ini disarahkan hadis itu. Iya kan? Nah, ini semua kita ini sudah banyak yang tahu. Yang kedua, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, selama kita duduk di sini, semenjak berangkat tadi, saya berangkat tadi dari Hotel Arya Duta. Ibu-ibu, bapak-bapak dari rumah sendiri-sendiri datang ke sini. Sampai awak mode iko kini, ya, salasai pangajian, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kita didoakan oleh malaikat. Kapan malaikat itu berhenti mendoa? Setelah ibu tibo lo di janjang rumah ibu beko. A doanyo. Doanyo ndak minta materi doh. Ya Allah, kayoanlah jamaah nan pai mangaji tu, ndak itu doh. Ya Allah, masukkanlah ke sorga jamaah yang datang itu, dan ampunkanlah segala dosanya. Ma nan rancak itu dapek dek awak jo apo, jo arato? Rancak itu leh. Doso diampunkan, dijanjikan masuak sarugo. Ah, ini, kapan malaikat berhenti? Setelah kita tiba di rumah kita nanti. Ambo lah tibo lo di hotel baliak, mungkin ambo tambah panjang leh, lah tibo lo di Padang. Sabab ambo dari Padang, baru berhenti malaikat mandoakan. Ya Allah, sehatkanlah Ustaz Ristawardi ko. Ah, sasamba nan diagiah urang, bia ndak, jan jadi-jadi panyakik a nan nyo makan. Iya kan? Yo, alhamdulillah, dendeng ambo makan, tambunsu ambo makan, gajeboh ambo makan, tunjang ambo makan, babek ambo makan. Lai ndak kolesterol, Ustaz? Ma lo kolesterol nyo perai. Iya kan? Nyo nan kolesterol tu awak nan ka mambayia paniang. Iya kan? Pitih saketek dalam sakunyo. Ko kawan batujuah di meja makan. Iya kan? Ah, kolesterol awak ninyo tu. Jadi asa perai tintiang salah deh. Ya kan? Jan ragu-ragu. Dan baburuak sangko ndak buliah ka makanan. Atau mangecek ndak lamak ndak buliah. Beko kito lanjuikan jo itu. Urang nan duduak di musajik kini ko, ah, kan didoakan dek malaikat. Baranti malaikat tu mandoaan setelah tibo di, tapi ado illanyo, illa, illa tu kecuali. Kecuali urang nan lah lamo bautang pe ndak amuah mambayia-bayia. Ah, tu ndak dapek doa malaikat. Kalau ado nan seperti itu, pulang sajolah. "Ustaz, kami iyo ado bautang, tapi lai ado niaik baiak untuak mambayia." Ha, kalau ado niaik baiak, Allah kan tahu tu. Ha, nyo tarimo jo dek Allah doa malaikat tadi. Tapi kalau basigalie mambayia utang tu, nan si lamak nyo sangko katan mautang lamak mambayia anggan, tu ndak dapek doa tu doh. Ancak pulang tu. Ado. Ya kan? Ha. Ado illanyo nan dapek doa malaikat tu. Tapi doa malaikat bukan materi. Ampunkan dosa jamaah itu, ya Allah, dan masukkan mereka ke dalam surga. Nah, lah sampai itu tu. Itu gunonyo awak menghadiri majelis ilmu ke masjid. Kaum muslimin, sudah tu jan baburuak sangko ka makanan dan jan mangecek indak lamak. Kalau lah tasasak bantiang ka ulu, patah tungkek, basilakan, Pak. Taleh, kaladi, taleh namonyo di baso. Maso Japang, Pak, indak isi taleh tu sajo dimakan urang tu. Punggamnyo, tungguanyo, indak tangguang doh baitu sajo awak jo sabuik manggawik lidah sudah tu, sudah makan itu. Bagawik jo sabuik. Tapi indak ado nan ka dimakan kutiko tu, Pak. Iya kan? Jadi makanan nan lamak-lamak jan dikecek ni indak lamak. Ha, ko carito ambo ciek aja lalok nak. Ado urang baralek, tantu anak minantu diundang. Kalau anak minantu ko, tantu maabehan alek. Jadi alek ko lah ampia salasai, tantu kito ka mambasuah piriang sagalo macam lai. Nan suaminyo lah pulang ka rumahnyo. Bininyo masih di rumah rang gaeknyo, nan baralek kamanakannyo. Ya kan? Para jamaah, tibonyo di rumah, ya kan? Kato mintuonyo, "Sutan, makanlah dulu, Sutan." Nah. "Ambo lah makan di rumah biyai tadi, Mak." Di rumah rang gaeknyo, katonyo. "Ambo takantuak, ambo ka lalok lai." "Ndeh, makanlah, Sutan, amak manggulai pario," ceh. "Ndak lamak dek awak pario tu doh, Mak," ceh. Hanyo taruih se lalok lai. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, ruponyo nyo lai urang taat, pukua 2 nyo tasintak, sudah tu nyo salat tahajud, taraso paruik lapa, litak kecek urang Bukittinggi, lapa kecek urang Padang. Iya kan? Nah, jadi bahaso ko harus dipelajari. Etek ambo nan tadi jo, anak ambo pulang kampuang, nyo kan lahia di Padang tu. "Makan lai Fadli," cek, "awak ndak lapa doh, Ci." Baa lo anak ang tu di, den suruah makan ni kecek no, no ndak lapa. Ndak ado den manuduah no lapa. Ya kan? Jadi lapa tu cangok. Di Padang lapa tu tek no paruik no ndak litak lah. Ah, ndak lapa di no sinin baso Padang. Oh, mantun. Ya kan? Jadi urang tadi sudah salat tahajud, sudah salat witir, nyo singkok tuduang saji tu. Ya kan? Oh, ko gulai kambeh kironyo mah. Ko lamak nah di den ngecek. Jadi namo beda. Di mintuonyo namonyo pario, dinyo kambeh. Dek lamaknyo gulai kambeh tu, abih dinyo. Tingga kuahnyo sajo. Nyo baitu pariuak tu kato, pariuak lamo kan pariuak tanah. Ya kan? Jatuah ka kapalo, ndak amuah dibukak lai. Ya kan? Ya kan? Iko ndak ado hadisnyo ko, Pak. Jan Pak tanyo lah ko. Ko carito klasik namo. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, nyo bao salalok pariuak ko lai. Ah, jadi kan nyo lai barangin jo tu. Lah sudah mintuonyo salat subuah, lalu nyo jago Sutan ko lai. "Sutan, Sutan, subuah lah abih, jago lai." Bininyo kan ndak ado, bini di rumah. Di rumah dunsanaknyo. Indak nyo jago doh. "Sutan, jago lai," ceh. Dek suaronyo takuruang, babunyi suaronyo tu, "Awak domam," ceh. Baa mangko banduang ko suaro Sutan ko. Nyo singkok ang kain saok tadi mintuonyo. Kalau di Padang salimuik namo no. Kalau di Baso kain saok. Iya kan? Isingkok ano kain saok tadi mintuo no. Kiro no kapalo no ikuruang pariuak. Iya kan? Ado ambiak panokok di mintuo. Muncul pariuak tanah. Kok pariuak basi tu bagaragaji je, kan? Ha, ya. Ha, pariuak tanah, pacah. Apa caritonyo, Sutan? Ya kan? Galaknyo sambia malu. Jadi kalau ado mintuo mangecekan, tapi namonyo balain, caliak dulu, jan dikecek se ndak lamak. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, caliak dulu. Kironyo di awak lamak bana itu. Cuma namonyo nan beda. Jadi ndak buliah baburuak sangko ka makanan. Nyo bawa ka lapau dek urang tu, gulai kambiang, darah tinggi. Kuniang talua, kolesterol. Bayam jo dalidih, asam urat. Ah, nan ka dilantak lai. Ya kan? Ah, nan ka dilantakan jo ka disungkahan lai. Ndak ado, takuik se mamakan sadonyo. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Pak. Tu dari bahaso Inggris, lunch. Ai, tambahno di urang Banua Ampu jo tak di lakang. Ah, lantak. Dari bahaso Inggris tu. Ah, nan sungkah ko kan ndak jaleh doh. Alah sungkah. Ya kan? Ayat nan kito bacokan tadi, bapak-bapak, ibu-ibu, setelah kito puji Allah, kito basalawat ka Nabi, mudah-mudahan Allah nanti mampatamuan awak jo Nabi tu dalam sorga Firdaus. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu lai arok masuak sarugo? Alhamdulillah, samo awak. Ibu-ibu maarokan suami ibu di sarugo tu suami nan kini jo? Ah, iyo bitu. Jan dituka suami di sarugo nanti. Ha, baa caronyo, Ustaz, supayo itu jo suami? Kalau lalai suami ko salat, ya kan, ingekannyo taruih. Awak ko ndak manggurui ko doh, Pak. Macam kami nan diundang mangaji ko bukan manggurui jamaah. Karena ada kemampuan mangecek di muko urang rami, nyo agiah dek Allah, itu satunyo. Kita ini saling memberikan nasihat. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Ya kan? Nah, ini saja. Bukan menggurui, untuk mengingatkan. Jadi, kalau suami ibu lupa waktu salat, ingatkan. Ndak. Ambo uda jo suami ambo di sarugo nanti dah. Jan lalai-lalai jo uda salat. Subuah kalau madanyo jago lah tigo kali ibu jagoan. Ndak amuah jo nyo. Masuakan tangan ka aia putiah tu, bara nan lakek tu, kalatiakan. Dah jago lai. Pi jan saembe lo disiram. Ya kan? Apa cakak? Itu tandonyo. Jadi, jangan dibiarkan suami larut menyembah Allah tidak mau. Larut dia dengan kelalaian itu. Jangan. Sabab suami isteri itu saling menasehati. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawa ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ya kan? Ado jo isteri, lai amuah jo nyo manasehati suami, pi ganjia lo. Dah, bulan nan ka tibo anak awak ka nikah lai. Ambo kan acok maikuti majelis taklim wirid Yasin. Kato buya-buya di surau, ayah nan tidak salat, ndak buliah manikahan anak. Lai sampai ati uda rasonyo anak awak ciek ko padusinyo si Buyuang sinan, si Upiak sinan. Tungga babeleang, sakali ko awak ka baminantunyo. Ndak bisa uda manikahan karano uda ndak salat. Dah, salat lalu dah. Lah sudahnyo nikah beko kok ka baranti, baranti lo lah baliak. Ah, tu ndak batua tu. Ya kan? Ndak baitu maaja ka suami tu. Ya kan? Jadi kita saling, kalau apak labiah babayo lai. Bara nan ka taat apak baagamo, istri apak ndak pandai mangaji, ndak tahu jo parukunan salat, apak padia se, kaluanyo mambukak aurat, apak padia se. Bara nan ka taat apak, nanti ditanyo bini apak di akhirat, ambo ndak nyo ajai di suami ambo. Tu mangko nikah tu di nagari awak babini, baban ini. Barek baban, Pak. Awak kapalo kaluarga ko. Lai tadanga dek Apak tu? Jan payah mangecek se den. Ha, ini. Ha. Barek baban awak. Ya kan? Kalau ibu-ibu ndak ada bertanggung jawab kepada Allah kalau suaminyo ndak salat. Kalau kepala rumah tangga, iya. Karano dia itulah kepala rumah tangga. A katonyo kutiko lah halal ibu bergaul jo inyo, a kecek ayah ibu ka inyo. "Hai Ahmad." "Iyo, Pak." "Saya nikahkan anakku, si Siti Upiak Banun dengan engkau, dengan maharnya seperangkat alat salat tunai." A nan kecek si Ahmad ko, "Aku terima menikahi anak bapak Upiak Banun dengan maharnya seperangkat alat salat tunai." Itu namonyo ijab dan kabul. Ijab dari bapak nan padusi, kabul dari awak. Saat itu, beban tanggung jawab yang selama ini ditanggung oleh ayah istri kita, sekarang pindah kepada kita. Nah, tu ko namonyo babini baban ini. Kabanyakan urang kini babini, sajo namuah, Pak, manjujuang baban ndak namuah. Nah. Ya. Ah, itulah dia. Jadi, kalau istri kita kurang pas ngaji, perlu dia ditahsin Al-Quran, kito maurus lai. Jan dipadia sajo. Banyak nan amal awak nanti santaro jo awak di akhirat, karena membiarkan istri kita tidak pandai beribadah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Alhamdulillah, kalau kita semuanya mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semuanya akan aman. Kalau lah ado kami nan lupo jo nan ustaz kecekan tu, lupo kami, iyo ndak ado takana di kami jo itu doh. Kami bi padia se istri kami basarawa pendek kalua, tu rambuik no igerean no. Kami padia se. Baa kah lai, Ustaz? Sekarang minta ampun. Ya kan, dinasihati istri itu, lah nyo tutuik aurat, kita minta ampun. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, dalam ayat yang saya bacakan tadi, perkara ampunan ini bara nan gadang doso awak, Allah amuah maampunkan. Malah diingatkan. Apa kata Allah? "Wasari'u." Nah, ini jamak ini, Pak. Seluruh kita. Bukan sendiri-sendiri. "Wasari'u," bersegeralah kamu semuanya. Mengapa bersedia itu, bersegera itu? "Ila maghfiratim mir rabbikum." Mencari, memohon, mambana ka Allah untuk diampunkan dosa kita. Ah, sekarang pertanyaannya, kenapa Allah menyuruh kita segera? Pertama, Pak, iduik di dunia ko lebih pendek daripado dalam kubua. Picayo ndak? Nah, kito caliak Nabi Adam. Manusia ini digelar kehidupannya di muka bumi ini sekitar 51.000 tahun baru sampai kini. Alun lamo manusia ko lai doh, Pak, kalau dibandiang jo umua dunia. Umua dunia, kato urang astronomi, lah 14 miliar tahun. Manusia iduik pertama, Nabi Adam tu, baru sekitar 51.000 tahun. Sabalunnyo, ada fosil-fosil makhluk lain yang ditemukan. Di antaranya ada dinosaurus. Dinosaurus tu, Pak, ndak tangguang gadangnyo tu. Kalau nyo baranang di lauik, nampak jo pinggangnyo baru. Itu dinosaurus. Nan nyo makan ikan. Kalau ado jo nyo kini, awak nyo makan lai. Ha, dipunahan dek Allah. Ado jo gunonyo tubuahnyo tu. Ha, jadi minyak, jadi pertamak, jadi pertalit, jadi minyak tanah. Ya kan? Ha, tubuah dinosaurus tu. Nyo inyo maisi bumi ko dulu. Ha. Sudah tu, ndak tahu awak lai. Kalau dipikian jo, baa pacah kapalo awak, tu karajo Allah. Nan ka diurus karajo awak lai. Ah, jadi manusia iko antah barakali, antah nan ka barapo kali diciptakan oleh Allah untuk maurus bumi. Kiro bagi manusia, bumi ini berkembang. Sabalunnyo makhluk-makhluk lain samo jo urang sanam, paluah tabik, katiak babaun, langkah sinan se. Urang sanam kan cak itu tu. Ya kan? Ndak ado barasak ka muko langkahnyo tu. Jadi kita jangan seperti orang senam itu beramal. Harus amal kita bertambah. Sekarang Nabi Adam itu sudah berapa lamanya dalam kubur? 51.000 tahun kurang 1.000. Umua baliau 850 nyo, dilatak se 1.000. Lah bara tahun nyo dalam kubua? Lah 50.000 tahun, Pak. Kauntuangannyo nyo nabi. Kok tukang cilok celengan musajik lah, atau tukang korupsi, iya kan? Atau memfasilitasi nyo buek tampek untuak bazina, iya kan? Kaum muslimin, matinyo 50.000 tahun dalam kubua, nyo azab pagi patang dek Allah. Tak talok. Awak nan lah mati kini ko, Pak. Ambo mati, umua ambo lah 71, maningga ambo. Apakah di dalam kubur seakan pendek? Kalau dicaliak situasi dunia manuruik bilangan awak, kini lamo ari kiamaik lai, Pak. Ah, tandonyo, bangun jalan tol jo urang tu. Ah, bautang lo tu. Ha. Ini, Pak. Jadi, kalau manuruik bilangan manusia, lamo dunia ko kiamaik lai, Pak. Tapi kalau manuruik bilangan Allah, lah dakek. Karano alfa sanatin mimma ta'uddun, 1.000 tahun manusia hanya sehari bagi Allah. Aco kaji-kaji, Pak. Kalau awak baumua 80 tahun, bara menit kito iduik sabananyo? Nan 1.000 tahun di awak, sahari di Allah. Lah 80 tahun umua awak, caro kini kalau panjang tu. Tapi berapa menit kita itu kalau dengan hari Allah? Ah, makanya hidup di dunia ini disebut permainan dan senda gurau. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Karena dunia itu permainan, maka jadilah kita pemain yang saleh. Jan pemain yang caliah. Yang saleh, supaya kita jangan rugi. Ya kan? Ah, Nabi Muhammad 1.500 tahun jaraknyo jo awak. Maningga umua 63, lah bara nyo dalam kubua? Lah 1.437 tahun. Untuangnyo kekasih Allah, Pak. Kok si Sambo jo, marasai mah. Ha. Apa ini? Jan ditiru itu ndak. Tirulah Rasulullah. Itu yang bapak-bapak jadi buah pikiran di ambo. Dalam kubua labiah lamo dari umua di dunia. Pantas saja dunia itu disebut permainan dan senda gurau. Jadi, apak, kalau ado nan lah terlanjur mambuek rumah batingkek tigo, tingkek duo, kamarnyo ado lo agak salapan di ateh. Kini anak apak lah mambuek rumah lo, apak tingga se jo ibuk lai. Kateh ndak talok lai, kaki asam urek, rematik, kanai jin balang. Ndak talok manaiak janjang tu lai doh. Jua salah rumah tu. Jua rumah tu, buek rumah ketek 3 kali 4. Ya kan? Ah, tu ado kurisi ciek, bali sapu panjang ciek. Nasi dipasan se jo Grab. Ha, ini bapak awak sambia duduak, sambia manyapu tu. Kaki lah sakik. Ado gunonyo rumah tingkek tu, galak lah gaek tu, Pak. Ba mangko dibuek dulu, nan kecek awak, awak ndak ka gaek, balari se manaiak janjang tu maso mudo mah, Pak. Iya kan? Balari se naiak janjang tu. Ternyata sudah tua, kaum muslimin, ndak talok naiak lai. Jadi jua salah rumah tingkek tu deh. Nan ma nan lah gaek-gaek. Wakafan pitiknyo untuak mambuek rumah tahfiz, ka musajik, ya kan? Kegiatan keagamaan lah. Ah, buek se rumah ketek je. Indak ino ka awak barumah ketek tu. Ambo rumah ketek, rumah ambo ketek sajo. Namonyo BTN, bangunan tidak normal. Ya. Ndak ino ka awak tu. Partamo sakali awak ndak ngontrak lai, Pak. Kalau awak di rantau, Pak, urang mangontrak rumah ko ambo tandoi, ya, itu tengkulak sadonyo. Gaji awak ndak naiak doh, nyo naiaknyo. Kalau ndak muak manaiakan se rumah tu, nyo mintak, ado-ado se urang nan ka mamakai rumahnyo tu. Iyo mantiko lah. Nah, lah ado nyo nak manolong. Tiko. Nan gaji ndak sakali satahun naiak doh. Kontrak rumah, naiak sakali satahun. Ha, den ambo dulu tu, mangko ambo ambiak se rumah tu lah. KPR BTN namonyo. Ya kan? Ha, dek malalui Bank Tabungan Negara. Sasuai lo rumah tu dek ketek-ketek, bapak-bapak. Anak ambo lah limo, basambuang lo baru bisa tingga sinan. Biliaknyo duo nyo ketek lo ciek tu. Ya kan? Ha, disambuang lo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, itu tandanya dunia permainan. Iduik di dunia labiah sabanta dari dalam kubua. Nah. Tapi bapak-bapak, ibu-ibu, ai ko lo istimewanyo. Kalau lai taat kito baagamo, Pak, walaupun lamo awak di kubua tu, diceritakan Allah dalam Quran, nanti ari lah kiamat, urang nan elok-elok laku, Pak, nan husnul khatimah, bara lamonyo lalok di kubua, raso samalam sajo. Ah, itu lo nikmat diagiah Allah, Pak. Ah, tu ko jadi urang taat lah. Kok mangaji ko amal lah, jan sakadar manonton ustaz sajo. Lai tadanga dek Apak tu? Nah. Kan? Kalau awak jadi urang saleh, taat, Pak, dalam kubua tu walaupun baribu tahun, dilataklah baratuih tahun tibo di awak ko, tapi ketika bangun hari kiamat, nyo kan duo kali sangkakala tu babunyi, Pak. Pertama, hari kiamat. Ha. Ambo agiah bapak-bapak, ha, namonyo bahaso Piamannyo warning. Ya kan? Ado ndak apak mandanga Nabi Muhammad setelah kamatian bini dibawo dek Allah Isra Mi'raj? Ado ndak carito tu dalam Quran? Ado. Tu caritonyo sahih. Terdapat dalam surat Isra dan surat An-Najmi. Ya kan? Ha. Kaum muslimin dibawo ka ateh langik Nabi tu dek Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tu Isra namonyo. Ke langit itu namanya Mi'raj. Ketika Nabi Muhammad Mi'raj tu, Pak, basobok jo malaikat Israfil. Ah, kecek malaikat Israfil ko ka Nabi, "Ya Rasulullah, iyo. Setelah engkau turun ka bumi baliak beko, sampaian ka umaik engkau, ambo nyo suruah dek Allah manstambaikan tarompet ko di muluik ambo," cek. "Tingga ambuih se ambo lai kalau tibo parentah," cek. Ha, itu kutiko Nabi Isra Mi'raj, Pak. Nabi turun ka bawah, nyo stambaian tarompet tu di muncuangnyo dek malaikat Israfil. Ambo nan takuik kok basin-basinnyo sarupo awak. Kan? Tambuih sorang se tarompet. Awak ndak siap lah. Ha, ni. Ya kan? Kenapa belum juga diembus sampai sekarang, belum ditiup? Karena yang tadi, satu hari bagi Allah, 1000 tahun bagi kita. Nah, tapi nan jaleh kan lah tahu awak tu. Tarompet tu lah standby di muncuang malaikat Israfil. Jan macam-macam juo lai. Kok babini ciek salah, Pak. Jan ditambah-tambah juo bini. Ndak ka tabalanjo e doh, picayolah. Ha. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka, iduik paik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Ha. Bab itu, bini nan tuo mausie. Dek pitih ndak ado lai, ko ayam ang ndak batalua, ka barangkek lah lai, cek. Ah, bini mudo mausie tu. Urang Sariak, urang Sungai Pua, batagak batu palano, abih lapiak banta lah tajua, urang rumah mausie pulo. Kama badan ka dibawo? Ciek se lah bini di. Pi kok maningga sarupo ambo ko, ado ingin mangganti. Ndak baa doh. Ya kan? Ko bini iduik jo baru bini ciek lai. Ya kan? Ndak ado kurangnyo. Cubolah dek Apak, ndak ka abih-abih bini Apak ko doh, kecuali mati. Jadi kan kalau mati nyo dikubuan, lamo-lamo jadi tanah baliak. Gitu. Nah, jadi kalau dosa-dosa yang lalu itu, bersegeralah kita minta ampun. Doso ambo sabanyak buih di lautan, ya Rasulullah. Bazinalah ambo cubo, banak jawi LGBT karajo ambo, bajudi jo bampok sampai ka Hongkong jo Amerika, bazina sia sapadusi Japang, Cino, urang negro, urang Indian, lah bazina ambo jo inyo. Kamudian arato urang, arato ambo, mambunuah antah lah bara banyaknyo. Lai diampunkan doso sabanyak buih di lautan, tambah sakitu baliak, kalau minta ampun, diampunkan Allah. Tapi sesudah itu, isi dengan amal saleh. Jan diulang jo karajo tu baliak. "Walladzina idza fa'alu fahisyatan." Orang-orang yang telah terlanjur berbuat fahisyah, karajo-karajo buruak tu, "au zalamu anfusahum," dia menganiaya dirinya, "dzakarullah." Dapek aka tumbuah pikiran, suruik pangana ka nan elok, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, takana Allah dinyo, "fastaghfaru li dzunubihim." Lantas dia minta ampun kepada Allah. "Wa ma yaghfiru dzunuba illallah." Sia nan ka maampunan doso lai kalau tidak Allah. Tapi ndak dibikinnya lagi, "Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Ndak dibikinnya lagi dosa yang seperti dulu setelah dia minta ampun. Nyo isi sajo amal saleh. Kalau ari rayo Karayo Haji ko, amal saleh nan istimewa, Bu? Hah? Kurban. Itu hanyo sakali ari rayo haji. Ha, ni, isi dengan amal saleh setelah kita tobat. Banyak. Membantu anak yatim, membelanjai orang yang putus belanjanya dalam pendidikan. Ndak mamintak seo ka anak kos, utaknyo santiang, sakolahnyo dapek beasiswa, tapi urang gaeknyo miskin, ndak mampu nyo manyeo rumah, tapi nyo tapaso pai sakuliah, ndak ado kampus di kampuangnyo. Iya kan? Apereannyo seo rumah. Itu amal saleh, Pak. Anak tu pintar, urang gaeknyo bansaik, tompang sajo di rumah awak. Kalau dapek, kalau pitih awak banyak, diagiah lo nyo balanjo. Iya kan? Nah, ini, Pak. Urang itu tu nan padiah paretongnyo, Pak. Padiah. Diagiah-agiah sajo ka urang, den nan mancari, cek. Nan babisiak sia sabananyo tu? Iblis, setan, bansaik ang beko, ko ang agiah-agiah sajo. Nah. Ya, kan? Itu bisikan iblis. Nah, tu mangko urang kalau ado celengan jalan ka Tidiang, Pak. Pitihnyo lai talatak siko, ado 100, ado 50. Lamonyo maambiak tu. Nan nyo piliah tu nan 2000. Tu, Bapak-bapak. Ya kan? Nah, tu. Nah, jadi manusia ini, kata Allah, pertama dia suka putus asa, gelisah, ya kan? Tapi kalau nyo kayo, kebanyakan, bukan semuanya, manusia itu banyak bersifat kikir. Ya kan? Kikir. Ah, jangan seperti itu. Jadi setelah minta ampun, kito isi sajo amal saleh. Ndak dibikin dosa yang sama lagi. Kalau kita bisa seperti itu, apa kata Allah? "Ulaika jazauhum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar, fa ni'ma ajrul amilin." Ya kan? Dia akan dapat ampunan dari Allah, bukan sekedar ampunan, dia akan masuk sorga. Di sorga itu mengalir sungai, dia kekal di dalam-dalamnya, selama-lamanya di dalamnya. Orang itulah kaum muslimin yang baik amalnya. Jadi, urang amal baik tu, Pak, indak urang patuah sajak ketek sajo, Pak. Urang banyak doso, lah sakambuik buruak dosonyo, sabanyak buih di lautan, tapi nyo sadar dikelompokkan dek Allah urang-urang tu manjadi urang takwa. Baitu panyayangnyo Allah, Pak. Makonyo urang badoso diajak dek Allah untuak segera minta ampun, wasari'u. Itu nan partamo, umua awak pendek. Nyo suruah awak segera dek Allah. Kalau awak ndak segera, baungguak-ungguak doso tu. Ya kan? Ah, untuak itu diatur salat ko dek Allah limo waktu, Pak. Supayo bermanfaat untuak awak minta ampun. Nah, salat kito subuah duo rakaat. Zikir, berdoa, minta ampun. Ampun. Nan manggaleh dibukak toko. Manggaleh, Pak. Nan pagawai pai ka kantua. Nan paliang rancak urang jadi pagawai ko kini, Bu, guru. Ambo caliak banyak padusi nan jadi guru kini. Ya kan? Bab itu, batambah kesejahteraannyo. Atau tunjangan sertifikasi. Ah, sahinggonyo laki-laki nan babini guru baruntuang lo, Pak. Ado pantunnyo dinyo, ka Lumbuak jo Balai Baru. Sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asal guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Ha. Nan kaduo, kito disuruah segera dek Allah minta ampun. Baliau tu sayang jo awak. Awak kan lahia awak suci, barasiah. Bakandak Allah supayo awak maningga, barasiah juo baliak. Karena kita sama dengan Nabi Adam, Nabi Adam tu kan badoso, Pak. Ah, dosonyo malanggar aturan Allah, diturunan ka dunia. Sudah tu nyo minta ampun, mati, nyo masuak sarugo baliak. Kok dapek awak mode itu lo cucu Nabi Adam ko? Nan ka tainda dari doso ndak bisa awak doh, Pak. Karano kito punyo nafsu. Ha, iya kan? Ha, ambo acok kini badoso ketek, Pak. Ah, tu, Ustaz. Ambo dek lah acok diundang urang ngaji kalua ko, kalau ka Jakarta, ka Jawa Timur, ka Bali, kan jo pesawat. Ah, di bandara tu, ah, mudah mancaliak pao urang padusi daripado pao ayam kampuang. Nyo basarah singkek se, Bu. Iya kan? Basarah singkek, bedanyo sarawanyo tu jo celana dalam biaso, agak taba bahannyo. Gadangnyo sagadang itu, bantuak layang-layang maco bantuaknyo. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak ini. Iya kan? Ka manaku se ambo tu ndak. Jatuah ambo beko, atah caliak juo tu. Caliak partamo, alhamdulillah, caliak kaduo, astagfirullah lah. Iya kan? Kalau ayam kampuang, Pak, sudah didabiah, bapacik lo mandabiahnyo tu. Kalau ayam ras kan bisa se surang mandabiah. Bisa se dikubak kuliknyo tu. Ayam kampuang diabuih lo, dibului. Ah, sudah tu, nan babintiak-bintiak tu dirateh jo pisau. Tu nampak paonyo. Kalau pao urang padusi, pai se, Pak, ka mall jo bandara. Acok nampak tu. Tu, acok. Akan badoso awak tu. Ndak bisa kito lapeh dari doso. Pi segera minta ampun. Allah tu sayang jo awak, supayo awak nanti batamu jo ayah awak Nabi Adam di sarugo. Nabi Adam tu pernah basalah. Tapi salahnyo minta ampun. Ah, kadang-kadang awak kan kareh kapalo, Pak. Ndak amuah minta ampun, tangguang lai doso den lah banyak. Kok masuak narako nah kali basamo-samo, ndak ambo sorang tu. Masuak narako tu iyo samo-samo, ndak ado urang surang tu. Tapi lai talok. Lai talok tapanggang di narako tu. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Setelah habis kulitmu dan tulangmu ditukar dengan kulit yang baru, liyazuqul azab, supaya kamu merasakan azab. Ndak usah narako lai, Bu. Ibu bisuak kan ka mamasak lah baliak. Karajo ibu-ibu tu mah, abih samba dek anak jo suami kini, labiah-labiah sarupo ambo dulu. Sakualinyo buek, ikan kariang tu jo jariang di urang rumah. Ah, sakali makan abih tu. Nyo balimo. Iya kan? Apolai kalau 41 anak sarupo Nabi Adam. Bara mabian samba tiok ari tu. Iya kan? Nah, ibu baisuak kok manggoreng-goreng tu di dapua, kan angek sendok basi tu, kapik jo katiak. Kok indak kasi junjuang ratok ibu ko antah. Tu, apo lai masuak narako, ndak ka talok.